Bak donya jinoe ka model peubeuo ureueng. Tabeuo droe bèk tapeubeuo gob. Bah até seuribèe mantong. Bèk ngon hai tabeuo droe bèk peubeuo gob. Keunan lom jeuet peunteng tapeugah. Ilmu nyang tabi'i padum bunoe? Lhèe. Ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu tasawuf. Nah, ureueng jih nyang tadeungoe, ilôn lôn deungoe na nama korupsi bak pemerintah. Ka korupsi, meusakat meu'en, kana ijak tutup bleueng. Nah. Kai bak rumoh hana dapu. Nyan meunyoe model baru jinoe, kan meuteunyan tu bak agama ka beukorupsi. Ilmu nyang tabi'i lhèe macam, nyan ka dua macam. Na geupeugah nyan korupsi dalam ilmu. Nyan ka peureulèe tabeuet. Ha? Taturi, tabeuet ilmu tauhid, taturi Allah. Tabeuet ilmu fiqah, tateupeue hareuem-hareuem, tateupeue seumayang, segala-gala tateupeue deungon peuratan ilmu fiqah. Nyang keulhèe ilmu tasawuf, peugah akibat, meunyoe tapeubuet meunoe, geubi syeuruga asnah. Meunyoe hana tapeubuet, geuteuk teuh apui lam neuraka, jeuet di manusia. Lhèe boh ilmu wajéb beuet. Cuma meunyoe tabeuet dua-dua macam, bak fiqah ngon tauhid mantong jeuet, wajéb tamah beuet tu. Wajéb beuet ban lhèe, han jeuet korupsi bak beuet. Ladôm ka takalon lom. Kita katakan dalam ilmu tasawuf dan yang ahli-ahli tarekat, ulama sufi, dan Abu Kuta, Abu Seulimum, Abu Peureuntang Awai, Abu Panton, Abu Teupie Raya, nyan meuratéb dak buet Abuya, na pernah seumalam 70 ribèe meunyoe Abuya. Abuya Labuhan Hati. Meunyoe ureueng laén, mungken meuratéb sikureueng-kureueng 70 ribèe sidroe ureueng. 70 ribèe keudroe, keudroe, 70 ribèe keu mak, 70 ribèe keu ayah, 70 ribèe keu tacok ijazah. Meunan cit Samadiyah, cara tek-tek 30 ribèe sidroe ureueng, 30 ureueng, sidroe ureueng 30 ribèe, keudroe 30 ribèe, keu mak 10 ribèe, keu ayah 10 ribèe, keu ureueng bak tacok ijazah 10 ribèe. Meunyoe ka lheueh seuleusai 10 ribèe, baca 10 ribèe keu keudroe, 70 ribèe keu ureueng mak, keu mak, keu ayah, keu gurèe. Kheun beuleu-leu. Bak donya jinoe ka model peubeuo ureueng. Tabeuo droe bèk tapeubeuo gob. Bah até seuribèe mantong. Bèk ngon hai tabeuo droe bèk peubeuo gob. Ya. Tabeuo droe bak tabeuo droe bèk peubeuo gob. Nyan nanti nyan. Bukan. Jadi nyan keuh meunyoe ngon keusungguhan nyoe, tabeuet beusungguh-sungguh, tamulang yakin. Insya Allah, ngon nyan geuh keumbali, beulang keumbali. Memang, asai donya gohlom kiamat, teutap Ahlussunnah wal Jamaah na, tapi dit. Ha, dit Ahlussunnah wal Jamaah dit. Meusti ada peugah, ureueng Aceh na 5.200.000. Na ureueng Ahlussunnah wal Jamaah 5 juta. 200.000 teuk, 72 golongan sinan. Soe teuk? Ha? Hana lé Rasulullah saboh, ka lé awak jih 72. Ahlussunnah wal Jamaah di asai donya dalam kiamat tetap na. Umpama jih di Aceh na ureueng 5 juta. 5 juta nyan nyang Ahlussunnah wal Jamaah 200 ribèe, 72 golongan. Salah. Le golongan 71 lawan 72. Jeuet hati-hati nyoe keuh tabeuet. Jeuet keulumpah, bun lam letak tapeugah gunong belakang Abraham, macam-macam. Nyoe le mantong hana han abéh tapeugah. Mungkin lé lôn tuan keucun, ya. Jadi, nyang kon ka tapeugah dum na, le that-that, nyoe keuh faedah tabeuet. Mudah-mudahan trok nyang salah taturi nyang salah. Nah, jeuet lé tanyoe peusanan Rasulullah keukeudi sunnah lôn ka rusak. Man, katalah sunnah lôn ka rusak, bèk peugah deungon sunnah lôn dan bèk peugah deungon sunnah Khulafa Rasyidin nyang mahdiyyin. Tapi bèk peugah. Umpamanya, masa Rasulullah azan sigoe, nyang tamah dua goe, Saidina Utsman. Saidina Utsman Khulafaur Rasyidin. Masa Rasulullah Quran hana meutuléh nyan. Soe-soe cit tuléh Quran? Khulafaur Rasyidin. Masa Khalifah Saidina Abu Bakar terakhir neuék prang tiga, kok ramé ureueng syahid nyang hafai Quran. Nyan keuh neujak Saidina Umar bak Saidina Abu Bakar neupakat tuléh. Sehingga terjadilah tuléh Al-Quran. Masa Al-Quran, masa Rasulullah na tabeuet nyan Quran lagèe jinoe? Hana. Karena watèe nyan, treun Quran, Nabi hanjeuet tuléh, hanjeuet baca. Bèk nyan bèk ikot, bèk ikot nyan. Nabi salah saboh mukjizat, hanjeuet tuléh, hanjeuet baca. Bèk tabaca, "Oh, Rasulullah na ilôn pih." Nyan na bèk hanjeuet tuléh, bèk baca. Bèk trok keunan tu. Na hanjeuet saban droe Nabi. Ya. Bèk jak, nyang na, nyang ujeuen, nyang nyan, jok teukot-teukot, seupôt laju keudeh. Ya. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والعافية والراحة علينا وعلى سائر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على يا رب صل عليه وسلم. Kamoe daripada majelis taklim dan juga daripada hadirin yang hadir malam nyoe berdoa kepada Abu, semoga sehat badan, sehat pikiran, sehingga kembali ke tempat.